Olúwají mo tún dé mo fẹ́ kẹ́ni tó ń ṣọjọ́ ìbí tòní. Ó ti yẹ ẹjẹ́ lọ sí Ìbàdàn ká lọ kó lórí ìrì ọmọ. Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé ọmọ àjòrò sùn. Waliat Precious ọmọ Adéròmú ló ń ṣọjọ́ ìbí tòní èmi la ò ní dúpẹ́ sí. Ọpẹ́ yóò Elédùmarè ọbẹ̀ létí lu kára bí ajere. Ọ̀gbàmùgbàmù ojú ọ̀run òṣèpámú ọba mi aláwọ̀ tẹ́lẹ̀ oòrùn. Okú oríire ọjọ́ ìbí tòní òní rámáyé. Lójújẹ rójú mu òní jẹ́ pé ìrẹ́ olórí ìrẹ́ ọmọ. Ó ti ṣọdún èyí o níwòye àmọ́dún òní dẹni ẹ̀dá fétí ẹ̀ gbogbo ẹ̀. Gbogbo ọjọ́ karùn-ún nínú oṣù kẹtàlá bí Waliat tó ń ṣọjọ́ ìbí rẹ̀ sáyé. Inú tí ọjọ́ ìbí tún wá ṣe kókó ará mi mo fẹ́ kẹ́ gbà bẹ́ẹ̀. Torí apẹ́ bí ewé ẹ̀pẹ́, adáralẹ́wà bí òsìn, adémọ́pòǹgbòmí bí ewé rinrin, àwọn mẹ́tẹ̀ẹ̀ta ni wọ́n pawọ́pọ̀ ọwọ́ ìgbèrú Waliat Precious ọmọ Adéròmú náà dókè àgbà. Ó ti jẹ́jẹ́ kí n délé àwọn bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ó kárí ọmọ Oníbàdàn nílé Olúyọ̀lé, ìlú Ògúnmọ́lá Olúgbòdo gàrí lójú ogun. Àgbàlá Ògúnmọ́lá ju ti bàbá ẹlòmíì lọ ẹni ẹ bá rí ẹbí. Ìlú Ìbíkúnlé alágbàlá tẹ́ ẹ̀jẹ̀yà. Ìlú Ẹ̀jẹ̀yí, ògbórí ẹ̀fọ́ ṣe fìlàfìlà. Ìlú Lẹ́tọ́ Òṣàrò Ọ̀nà Kakanfò. Ìbàdàn ọmọ ẹ̀jẹ̀ ìgbìnjẹ̀ kára ń fọ́rí mu. Ìbàdàn ọmọ àjòrò sùn. Ìbàdàn kì í bá níṣòro ẹ̀ mú nínú sógun. Ìjà ìgboro níjà Ìbàdàn. Mẹ́bẹ́ ìlú ọmọ agbóyà sámásá. Ọmọ agbóyà yàmáyà. Òkè gúlúdú ní gbó tí wọ́n ti ń bọ̀ sábàrẹ́. Igbó sùúrù tí bàbá yín ti ń bọ̀ olókun. Olókun àdìgẹ̀rẹ̀. Ọ̀sábàrẹ́ ọ̀kọjà. Ọjọ́ tó bá dojú ìjà ẹ̀rọ ṣe sí ọ̀sábàrẹ́. Ọjọ́ tó bá dojú eré ẹ̀rọ ṣe sólókun. Àgbò dúdú ni bàbá yín fi ń bọ̀ ọ̀sábàrẹ́. Ewúrẹ́ dúdú mi bò ní bàbá yín fi ń bọ̀ olókun. Ìbàdàn márí makọ́gún. Ìbàdàn májàmájà lọ́jọ́ kìíní. Èyí tó jẹ́ ládùúgbò gbogbo ológun. Ìbàdàn kú rèé. Bèrè kó o tó wọ̀ ọ́ níbi olè tí ń jàre olóhun. Ìbàdàn ṣe ń pínlẹ̀ bẹ́ẹ̀ ló ń pẹ́jẹ̀jì. Ẹlẹ́ẹ̀lẹ́ lomi tẹ́rù tọmọ lẹ́yìn ìpò mú. Aṣèjì rẹ̀ ló mọ́ abùwẹ̀ nílé Ìbàdàn. A kì í wáyé ká má ṣe lárùn kan lára ìjà ìgboro mi bóhun níjà Ìbàdàn. Waliat Precious ọmọ Adéròmú ó ti ṣọdún èyí o níwòye àmọ́dún o ní dẹni tẹ̀mọ́lẹ̀. Bí wọ́n bá bí léèrè wípé talẹ́ni tó ń kọrin ewì yìí ẹ jẹ́ pé yóò pápá Olúwají yín ni. Ọ̀dọ́mọdé akẹ́wì gbọ̀dọ̀ táráyé ń wí àjànà òkú tó mi bó títì láàjì.